ដែលសេនាធិការជនជាទីមេត្រីសម្តេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃកម្ពុជានៅព្រឹកថ្ងៃទី31ខែសីហាឆ្នាំ2022បានអំពាវនាវដល់ប្រជាពលរដ្ឋឲ្យចេញពីចំការរបស់លោកខុនវីស្នាដែលជាមេបក្សសម្ព័ន្ធដើម្បីប្រជាធិបតេយ្យត្រូវចេះអធិស្ឋិតត្រឡប់ទៅផ្ទះវិញដោយសារតែពុំមានបាតុភូតអ្វីកើតឡើងនោះទេហើយអាជ្ញាធរក៏បានត្រៀមរថយន្តសម្រាប់ដឹកជញ្ជូនដោយមិនគិតថ្លៃផងដែរ សម្តេចតេជោហ៊ុនសែននាយករដ្ឋមន្ត្រីនៃកម្ពុជាបានអំពាវនាវឲ្យប្រជាពលរដ្ឋចាក់ចេញពីចំការលោកខុនវីស្នានៅឯជើងភ្នំកូលិនត្រឡប់ទៅផ្ទះដើម្បីប្រកបការងារចិញ្ចឹមជីវិតជាធម្មតាវិញដោយសារតែនៅពេលនេះពុំមានបាតុភូតអ្វីកើតមានឡើងដោយការឃោសនាបែបសាសនានោះទេហើយអាជ្ញាធរក៏ត្រៀមរថយន្តដឹកជញ្ជូនពលរដ្ឋត្រឡប់ទៅវិញដោយមិនគិតថ្លៃផងដែរ ថ្លែងនៅក្នុងពិធីបើកកថាសាងសង់ស្ពានអាកាសនៅក្នុងរាជធានីភ្នំពេញចំនួន2បន្ថែមទៀតនៅព្រឹកថ្ងៃទី31ខែសីហាឆ្នាំ2022សម្តេចតេជោហ៊ុនសែនបានលើកឡើងថាឥឡូវនេះមានក្រុមខ្លះចង់ចេញតែត្រូវក្រុមការពាររបស់គេរុញត្រឡប់ទៅវិញអត់ឲ្យចេញប៉ុន្តែខ្ញុំក៏បានអំពាវនាវដល់ពលរដ្ឋនៅកន្លែងនឹងឲ្យនាំគ្នាដែលចេញមកហើយនៅខាងក្រៅមានរថយន្តចាំដឹកមានបាយទៅទូទាននៅខាងក្រៅ រយៈពេលប្រមាណ1សប្តាហ៍មកហើយដែលមានការឃោសនាសារព្រោះអប័យជំនឿរបស់លោកខឹមវាសនាទៅដល់អ្នកគាំទ្រថានៅកំឡុងចុងខែសីហាឬឆាប់ៗនេះនឹងមានទឹកជំនន់ជន់លិចពិភពលោករួមទាំងកម្ពុជាផងដែរលើកលែងតែភ្នំកូលែនប៉ុណ្ណោះលោកបានអំពាវនាវឲ្យសកម្មជនខ្លួនចាកចោលផ្ទះសម្បែងនិងការងារទៅកាន់ភ្នំកូលែនដើម្បីរក្សាសុវត្ថិភាពដែលនៅក្នុងនោះក៏មានពលករខ្មែរមួយចំនួន មកពីប្រទេសកូរ៉េជប៉ុននិងប្រទេសថៃជាដើមបើតាមរបាយការណ៍ដែលបណ្ដាញព័ត៌មាន Fresh News ទទួលបានរហូតមកដល់ពេលនេះមានពលរដ្ឋប្រមាណ20,000នាក់បានលង់ជឿហើយនាំគ្នាទៅប្រមូលផ្ដុំនៅដីចំការរបស់លោកខឹមវាសនាសម្តេចតេជោហ៊ុនសែនបានស្នើឲ្យលោកខឹមវាសនាបញ្ចប់សកម្មភាពនេះដោយខ្លួនឯង ដោយសារតែគ្មានទឹកជំនន់ជន់លិចពិភពលោកដោយការលើកឡើងនោះឡើយសម្តេចបានបញ្ជាក់យ៉ាងដូចនេះថា ចឹងខ្ញុំសូមថាឯកឧត្តមខឹមវាសាឬប្អូនខឹមវាសនាសូមបញ្ជាប់ទៅហើយសូមកុំបង្ខាំងប្រជាពលរដ្ឋនៅក្រុមនោះតើប្រខាំងបានប្រមាណថ្ងៃប្រខាំងបានប្រមាណថ្ងៃបើនៅខាងក្រៅវាអត់មានកើតអីនេះអត់មានកើតអីអត់មានកើតអីចឹងទេ សូមឲ្យប្រឡែងប្រជាជនជូនប្រជាជននឹងត្រឡប់មកផ្ទះវិញយកល្អលោកខឹមវាសនាចេញនៅបានវិជាថាគ្មានរឿងអីកើតឡើងទេប៉ុន្តែបើលោកបន្តលោកអាចថារក្សាជំនឿរបស់លោកតដែលប៉ុន្តែលោកបើកសិតថាអ្នកណាចង់នៅស្ដាប់ក៏នៅអ្នកណាមិនចង់ស្ដាប់ទៅទេចុះ ក៏មកឥឡូវនេះចាប់ប្រំអ្នកដែលចង់ចេញប៉ុន្តែត្រូវក្រុមអ្នកក្រុមការពាររបស់គេរុញត្រឡប់ទៅវិញអត់ឲ្យចេញប៉ុន្តែខ្ញុំក៏អំពាវនាវប្រជាពលរដ្ឋនៅកន្លែងនោះនាំព្រះដើរចេញមកហើយនៅខាងក្រៅមានរថយន្តចាំដឹកមានបាយទទួលទាននៅខាងក្រៅនៅក្រៅអញ្ចឹងខ្ញុំសូមឲ្យណាអ្នកវិភាក គេមិនអ្នកវិភាកសភាពការទៅកែទេអ្នកវិភាកវាយតម្លៃសភាពការសុំកុំចូលអន្ទាក់ខំវាសនាអសោះខំវាសនាអាចនឹងបង្កើនការជេរខ្ញុំថែមទៀតដើម្បីបំផុសកម្លាំងអ្នកកំហឹងអ្នកគ្រប់គ្រងខ្ញុំដែលសូមបីតែរាជធានីព្រំពេញ77%នៃចំនួន អ្នកបោះឆ្នោតគាំទ្រគណៈបកប្រជាជនដែលខ្ញុំសូមអបអរសាទរជាមួយអ្នករស់នៅទីក្រុងហើយជាទូទៅ74.5%នៃចំនួនប្រជាជនដែលបានគាំទ្របោះឆ្នោតគណៈបកប្រជាជនដែលឡើងទីក្រុងព្រំពេញរហូតដល់ជាង76%គឺជាចំនួនមួយច្រើន ចឹងទេបើសិនជាលោកខឹមវាសនាជឿខ្ញុំសូមកុំប្រកែកប្រកាន់ជាមួយគាត់
Chúng mình hiện để dây mơ gây gót thật gót của bông thật thật nâng nông thật thân được hiệp thật say và sát. Nô tỷ. Đại mà nông môi chừng nuốt ba này dây rui sai thật hơi thật gót thật say và sát thôi. Nóng đẹp ở tỷ tên á. Hà đọc khâm về xa rồi bồn khâm về xa công dư cho lắm mà lỡ bông. Thật bông chỉ nẹ thật bồn ấy chưa nẹ thật say và sát. Bà bồn ấy tăng luôn chưa bà ân hơi, vừa mình ha ha chưa bà prung hơi. Mình ai nâng ta say bà sát bàn đi. Hay ai bà bà rung lục, rập ta chui bà bà prung kìa bà. Hay bà sân chưa lục khâm về sân à cột. Chưa bà phung bất mềm. Cột chăm bà nhảy ta chưa kìa cọt đã tầm nơi ở trong nó bằng lẽ đòi trường mình và dân bờ mà hệ từ đất và phúng phất bọc cọt phất bọc cọt chẳng ở vậy được trong trang để dây tự căn và chưa bỏ rọt hẹn ấy bạn lâu hôn xe đọt dây ấy chẳng ai dây tự ấy chẳng ta ngày nắng tầng dây tới cổng toàn dựt bê lên chẳng tư không hỏi bò bồ nơi tình đục. Dục mình tạng xong tạng xong đây cả là hôm tạng đạc mê cổ dưới tư. Đạc mê cổ ở trên. Rồi bốn. Xua tư. Tham biết đạc mê cổ dưới tư căn bởi chứ bò rớt đấy. Tham mê cổ chả lát. Trong thà. Xây hà. À chả lát nâng cái dưới nơi chấm ấy. Cho nó ăn dưới ôm rung COVID đó mấy. Họp rung COVID từ bố mình miền miền nạ đại bằng hoa tam tay tóc mình chỉ một tô tàn sát đáp vừa chứ ba chân tư xôm bó bôn hối ơi tập hợp hắn nạ sát đáp lưu bằng thầm mách vô Alan với tập bản nó tì chồng bót miền mà lạ đâu cắt thử lên tay miền đây mà đã nó miền đây nè qua tay tộc thà tao tay chi mô tô tam sát bạn đăng ta à kê cô sna dễ bị ấy họp rôm về rương tai nhà ha covid nè trâu bẹ ma trâu say say kia đó cắt tử cắt màu cắt tử cắt màu ra sát bạn bạn chụp mấy con đạn đạn tư đọc rương một hơi đạn tư anh dưới tư ở con snap hai bà chạy thầm lên trong ba nơi chạy tư bò bò nơi chanh màu ọt miên rượu ấy tư cạt làng cạt làng hai ở nhà thô có một vô chụp bây đây trong ở phía của đứa cũng ai miên ca rưỡng ăn trong xong ở vô co cho vô công cua xa đẹp bạch bạc kia đòi xa ca và bôn tư bây ọt tư đây tới của bọn ạ tới miền tập đoạc kia xong ai rụp ruông kia là vinh cát vơ thầm nào tại hỏi anh nhà thơ tập tuốt khó trời hỏi bình đất mơ đã tức sất nâu trông tránh mà miền tức sất ai cột miền mi miền sấy ai cột tới ca chẳng nay rồi đã bấy nóm buộc quát tập lập tới mua than rồi, dường ai miền bay cái chóp miền bắc miền đông băng treo nơi ghéo đâu, ai là na cái bờ lết đông băng treo từ, tranh máu từ ca đông băng của man là bay đập cọt, bay cái chóp, ấy là bay vô cọt từ đầu tiên, có bao nhiêu bò rót từ bao nhiêu đó, cọt hạt ban mọc, còn tro khâm việt na là bay bồ đua rụm lông rót tháp đi bao, hay nà? Cọt ọt miên bọc phó ở miên hăng xa đôi nhẹ đợt tỉnh đã tha ai con tóc và ve vút bánh hôn xèn sẩm lấp hôn xèn chấp hôn xèn đại chưa ở phư quạt chiên rồi thế đại tốt tới kia của phố cắt nơi tờ lá ca ở cái xong bây giờ không về sân ác luôn ấy, còn ạt bàn dưới chân tới còn dưới tập đi hưởng. Lịch luôn ngọp hoa, ai bảo rùa rùa nơi tập lại còn đông. Ai đã na tư mần toàn tới nực,
không biết sao tại bạn này còn biết cái phần nào ai lên quyền năng khá có phần tay còn mình chuyên tới đó ca đua pro lắm lắm thế xong bây tầm mê thử vi rồi bọc chấm đã cả phong tớ triêm to tăng cái đây nơi ngay sai nơi từ Krong Pari có ban vay mọc tha không biết sao ban thì dây được việc này chỉ ca bỏ mát mê thử vi rơi ra ba triêm bóng ta không thư ấy tầng hoa bê bởi liên đi chứ bê bởi liên đại dương trở áo bởi chứa bó rót tờ lọc mọc tia chẳng xong bằng biểu nếu chứa bố bởi chứa bó rót xong bằng biểu nếu chứa bố nè đại nơi ca biểu khâm về sản nâng bằng biểu nếu trăng tơ ai đam khâm về sản xong bắt đó là tập hiếp áo bởi chứa chôn trả chảnh nhưng mình bỏ khâm ai đam bỏ bóng cháu nơi à vây để ai đam đặc ai hàng ta luôn ai chưa bỏ prom nụ tê và đại ai đam ai đặc bớt chùm hóa thà nạ na chong bà ta sắp có nơi tờ chó nạ na chong tư có tờ chó có khót khẹp hỏi nạ đại nơi chung bình không về sáng mặt trời rơi răng bị chia bỏ rớt na nó cả chạy chạy pro chỉ sứt cả đời tư cọt chỉ sứt cọt tư tờ lọc bảo vệ cọt chỉ sứt rồi bỏ cọt chưa cọt đấy cứ chỉ rương đặt trong cua tờ trời để gì hỏi sự không tha à lấy tập rú cái tha không biết ná đó mà đâu có bỏ trong tiền à trong đã ở thừa tiền rồi bỏ trong hai ai đó mới hai bốn tiền còn ta trong chủ bối không về sân vào đại miên rước ấy chủ bối kia pro cọt từ thơ tam là biết pro cọt từ cọt miên pa pa chủ bối và sang pa pa lấy bắt đại rương đâu về chỉ rương mùi xe cọt lập pa pa lời cầm tịch tôi còn đại trong có mình lập gì chủ bối cọt đây bắt đại lấy sự việc cao biển chẳng tiếp cao về chậm bảo sân chia cái prà cẩm lăng công tha là đây đập pi hay ta đây mà rồi mà phơi hay ta co tro mình đuôi nè co tro mình đuôi thôi vô nơi cái lấy nó vừa ăn bên ấy bỏ ba tê mình chăm bay bị chun cẩm lăng pi cái lấy đập tê tê dốt tập hôm việt tì buồn con pol thông tì pi cho chương nơi tì đô sạch và đây là cẩm lang đâu từ đâu một toàn tây ban prapra cầu tây pi cẩm lang ở vùng thắt đang được coi ban chiết đi hai cọc việt ca chạm bay prau đòn từ cẩm lương prau đòn từ ấy đây đom đóm sai đại sao một phát cứ bom pol vừa từ lọc hai từ rock ca bọc co bọc cản phai rock ca nghe thui quỳnh ແລະគេកំពុងតែមានប្រាក់ចំណូលសម្ដេចនេះចុះហ៊ុនសែនក៏បានស្នើឲ្យអ្នកវិភាគដែលវាតម្លៃពីខាងក្រៅសូមកុំចូលអន្តៈខំវាសនាឲ្យសោះសម្ដេចបានលើកឡើងថាលោកខំវាសនាអាចបង្កើនការជេរសម្ដេចថែមទៀតដើម្បីបំផុសកំហឹងអ្នកគ្រប់គ្រងសម្ដេចមិនត្រឹមតែមិនមានវិធានការប្រើប្រាស់កម្លាំងបង្ក្រាបប្រមូលផ្ដុំនេះទេសម្ដេចថែមទាំងហាមមេធាវីសម្ដេចមិនឲ្យរៀបចំឯកសារប្តឹងលោកខំវាសនាថែមទៀតផង